Hei, kätte on jõudnud siis 3. nädal meie kursust, kuidas saada 5+ elus. Ja mul on hea meel, et sa oled jõudnud siia juba 3. korda. Ja sel korral me siis proovime vastata küsimustele, et kuidas seada endale eesmärke ja kuidas nendest kinni hoida. Ehk siis, kui me eelmine kord vaatasime lähemalt sektorit nimega karjäär, siis sel korral me võtame luubi alla enesearengu ning vaatame, mida siis seal saaks teha, et selle sektori siis võimalikult hästi läheks. Ehk siis tuletame ka meelde, mis me siis eelmisel korral ikkagi rääkisime. Et kui me esimesel sessioonil rääkisime, nagu te mäletate juba visualiseerimise põhitõdedest, vaatasime, milline tahaks olla ja milline me hetkel oleme ja saime tuttavaks siis ka selle kontseptsiooniga, et Wheel of Life, siis eelmisel korral me vaatasime karjääri osa. Mida me selle osaga rääkisime? Me siis katsisime neid teemasid, et mis on ikigai, saime teada, mis on Jaapanis erilist ja tutvusimegi selle kontseptsiooniga, et kuidas vaadata oma karjääriga üldse otsa ja mida võiks siis teha tööna. Ja sealt edasi, pärast seda, kui me oleme siis 4 erinevat küsimust käsitlenud, vaadanud läbi, mida nad tähendavad, ehk siis need 4 küsimust olid, mis sulle meeldib teha, milles sa oled hea, millest sa võiksid raha saada ja mida maailm vajab. Ja siis me jõudsimegi selleni, et kui kõik need küsimuste vastused suuta ühte vastuse kokku panna, et kombineerida mingil moel, siis ongi võimalik teha midagi, mille pärast sa hea meelega hüppad hommikuti voodist välja ja mõtled, et täna on üks tore päev, mida saab jälle tegeleda sellega, mis mulle tõesti meeldib. Eks me vaatasime seda ikigai poolt ja siis me vaatasime seda, et kuidas jõuda siis lähemale oma ikigaile. Et kui ma tean, mida ma tahan teha, et kuidas siis jõuda sinna poole. Ja rääkisime päris mitu erinevat mõtet läbi ja selle juures tõin mina siis oma näiteid, ehk siis näiteks töövarjutamine, praktikale minemine, firmadele kirjutamine, ka lihtsalt raamatute lugemine. Et neid mõtteid oli palju ja need eriti välja kutsuda otsivad inimesed said siis võtta ka endale ühe eesmärgi ja selle ära teha. Ja mina lubasin siis nendele eriti tublidele võtta ka raamat. Nii et ma väga ootan merilechangemaker.ee, kui sa oled selle ära teinud, anna julgesti märku. Et need olid siis need teemad, millega me varasemalt oleme kokku puutunud. Aga mis siis meie tänane siht on? Et täna on siis eesmärgiks õppida endale eesmärke seadma. Ehk siis, kuidas üldse seada eesmärke, mis võiks olla see printsiip, millest lähtuda. Ja lisaks me vaatame siis ka seda, et kui on eesmärk nüüd seatud, kuidas siis aga sinna jõuda. Et siis samamoodi tegelikult vaatame just kui karjääri osa vaatasime ka läbi. Et kui meil on ikigai olemas, et kuidas siis sinna jõuda ja nüüd vaatame sarnaselt siis ka eesmärke läbi. Et et kuidas eesmärk seada ja siis kuidas siia jõuda. Et see on tänane siht ja üks hea lugu, mis seda iseloomustab, et kuidas siis eesmärke seada. Ma mõtlesin välja ja tuli meelde üks koht, kus ma käisin. See pilt on siis tehtud ühest noorsootöötajate treeningust ja see treening toimus Bulgaarias. Ja selle treeningu nimi oli Create Peace Through Leadership. Ehk siis me keskendusime tegelikult oma liidrioskuste arendamisele ja ka mediteerimisoskuste arendamisele. Ja meid on siis näha seal lilleelses pluss seal allpool. Aga üks äge töötuba, mis meil oli, iseloomustas ka väga hästi siis eesmärkide seadmist ja üldse unistuste poolde püüdlemist. Ehk siis me käsitlesimegi seda teemat, et et kui on unistused paigas, et miks siis me tihtipeale ikkagi jõua sinnani. Ja selle peale me tegime ühe harjutuse ja harjutus nägi välja selline, et me pidime siis kõigepealt hüppama lihtsalt 1 minuti jooksul ühe jala peal. Hüppasime ära, osad hüppasid palju, osad vähem ja teine siis etapp oli see, et te nüüd hüppasite 1 minuti jooksul lihtsalt niisama, aga nüüd järgmine samm on see, et te panete endale eesmärgi, et kui palju te soovite selle 1 minuti jooksul ära hüpata. Ja siis, kui me selle eesmärgi seadsime, siis inimesed juba
läksid hüppamises väga palju jõulisemaks, energilisemaks ja pärast seda, kui me olime ära hüpanud, tuli välja, et mõni ületas oma eesmärki väga palju. Mõni hüppas niimoodi, et ta oli näiteks pannud, et okei, ta tahab 40 korda hüpata, et kui ta hüppas ära, siis ta lõpetaski selle. Et näiteks pool minutit lihtsalt istus või seisis. Ja oli ka need, kes ei jõudnud oma eesmärkideni. Ja see oli väga põnev arutelu, et okei, et mis tunne on ja need, kes siis jätkasid pärast eesmärki saavutamist, et kas te seadsite uusi eesmärke ja samuti see võrdlus, et okei, et mis tunnet see tekitab, kui sa oled justkui nagu teinud oma eesmärgi ära ja kui sa ei ole teinud, et mis selle kõige taga on. Ja ma mõtlen, see jättis mulle nii sügava jälje, et see oli üks väga hea viis, kus ma sain aru, et eesmärgi seadmine on ikka oluline. Nii et sellepärast ma tegelikult olen väga inspireeritud ka, et teile seda osa andma, sest ma tean, et eesmärkide seadmine tegelikult aitab palju lähemale jõuda oma eesmärki, oma unistusteni. Ehk siis seesama asi, mis me visualiseerisime esimeses sessioonis, eesmärkide seadmine on just see viis, kuidas saabki jõudest lähemale oma unistustele. Aga miks siis rääkida sellest teemast ikkagi? Et miks on siis eesmärkide seadmine oluline, miks? Võib-olla ongi hea tegelikult lihtsalt minna elus läbi ja vaadata, mis juhtub. Selle kohta on tehtud ka uuringud, ehk siis Harvardi üks business study näitas, et 83% elanikest siis inimestel ei ole üldse eesmärke. 14% on siis mingisugune plaan peas, aga nad ei ole neid eesmärke kirja pannud. Ja ainult 3% on siis oma eesmärgid kirjalikult kirjutatud. Ja siis nad vaatasid, et mis see siis tähendab, et kuidas siis nendel inimestel läheb. Et need, kellel pole mitte midagi, lihtsalt lähevad läbi. Need, kellel on miski mõte nagu peas, aga samas ei ole midagi nagu kirjutanud välja ja et mis siis nendega on, kellel on tõesti endal läbi mõelnud, mõelnud kirja, et mis nendega siis seis on. Ja tuli välja, et need, kellel oli üldse eesmärke, ehk siis kes teadsid, mis nad tahavad saavutada, olid tegelikult 10 korda edukamad kui need, kellel polnud eesmärke. Et see on arvatavasti juba üks päris suur põhjus, miks võiks üldse eesmärkidest rääkida, miks see on oluline teema. Et kui mõelda, et sa oled 10 korda edukam, kui sul on eesmärke, siis kas ei peaks mitte seda tegema, eesmärki seadma siis? Aga nüüd, lähme siis edasi. Oli ju neid inimesi ka, kes olid kirja pannud ja kes ei olnud kirja pannud eesmärke. Nende kohta siis uuriti ka loomulikult. Ja need inimesed, kes olid kirja pannud oma eesmärke, mis te arvate, mitu korda edukamad nemad olid? Nendest, kes ei pannud. Õige vastus, et nemad olid 3 korda edukamad. Ehk siis see on ka päris hea võrdlus, et okei, mul on juba siis eesmärgid nagu peas olemas, aga ma ei pane kirja. Et ma olen midagi nagu välja mõelnud, et las olla. Ma nagu umbjoontes tean, kuhu ma liikun, et kõik on hästi. Et ma olen enesekindel. Siis tegelikult, kui sa kirja paned 3 korda suurem tõenäoliselt, sa oled ka edukam. Ja ma arvan, et see on tõesti suurepärane põhjus ja hea näide, et kuidas eesmärk seadmine on oluline. Nii et tänu sellele tegelikult olen ka mina ise hakanud väga selgelt eesmärke kirja panema ja hiljem ma räägin ka, kuidas siis minu puhul toiminud on. Aga lähme siis nüüd edasi ja lähme siis sisu juurde. Ehk siis esmalt ma palun sulle, et sa valiksid välja ühe valdkonna, mida sa siis tahaksid arendada. Et sa võidki võtta oma Wheel of Life'i ette ja mõelda, et okei, mis valdkond on see, kus sa võiksid nüüd järgmise 3 kuu jooksul või ükstapuha mis aja jooksul midagi ära saavutada. Et mis on see valdkond, mis kas kõige rohkem kõnetab või mis vajab kõige rohkem sinu panust. Et võid julgelt panna praegu pausile, võtta natuke mõtlemisaega ja juurde. Et selle valdkonna osas me hakkame siis eesmärki seadma läbi ühe tööriista. Mina võtan endale siis selle eesti keele näite, millest ma rääkisin esimeses sessioonis. Ehk siis, kui te ei mäleta juhuslikult, siis ma rääkisin seda, kuidas mina
tulin sellest kohast välja, kus ma oleks saanud kiituskirja siis, kui ma oleks eesti keeles 5 saanud kõik. Et ma räägin sellest, et see on hea lihtne viis näidet tuua. Ehk siis ma võtan üleüldiselt hariduse oma valdkonnaks. Aga sinu valdkond võib olla ükstapuha mis muu, ehk siis ka näiteks tervis või peresõbrad, finants näiteks, võib-olla ka vaba aeg. Ja mis iganes sind kõnetab, võib-olla ka just meie eelmine teema, karjäär on selle jaoks väga hea. Ma loodan, et sa oled nüüd siis välja valinud. Kui ei ole, siis pane aga julgelt pausile. Aga muidu lähme edasi. Ehk siis me võtamegi järgmise tööriista endale. Et kui me oleme praeguseks läbi vaadanud 2 tükki, ehk siis meil on olnud Wheel of Life ja meil on olnud Ikigai, siis tuleb üks baas tööriistu, ma ütleksin, mida kasutatakse siis tegelikult väga palju ka ärikeskkonnas ja näiteks minagi õppisin seda esimest korda Changemakeris tundma, aga siis üllatus, puutusin sellega kokku ka ülikoolis. Ehk ma olen päris mitu korda pidanud seda sama teemat õppima ka ülikoolis. Ehk siis, kuna ma ülikoolis õpin ettevõtte majandust, siis näha on, et see ilmselgelt käib ka majandus- või ärivaldkonnast läbi see teema. Ehk siis selleks järgmise tööriista nimeks on Smart eesmärk. Ja iga täht siis selles Smartis tähendab, sümboliseerib mingit omadust, mida üks hea eesmärk peaks omama. Ja eesti keelde tõlgituna ongi siis tark eesmärk, aga tegelikult see akronüüm on üks tõesti väga lähedaselt kasutatud ja väga lihtne viis ka, kuidas endale teha eesmärki seadmine tegelikult lihtsasti hoomatavaks ja arusaadavaks. Ehk siis lähme aga kallale. Ehk siis kui ütleme nii, et võtame minu näite läbi, et minu näide on siis see, et ma tahan hariduses midagi paremaks saada. Ja oletades, et ma veel ei tea, kuidas eesmärki saada, siis kui ma tahaksin eesmärki saada, siis ma ütleksin, et ma tahan targaks saada. Ja vaatame, mis siis see esimene S-täht siis Smartis tähendab. S tähendab specificut. Ehk siis eesti keeles spetsiifilisust või konkreetsust. Ja võttes siis ühe eesmärgi ette, siis see peaks olema ka piisavalt konkreetne. Ehk siis mida laialivalguvam, üldisem on üks eesmärk, seda raskem on seda kuidagigi aru saada, et kas sa oled selle saavutanud. Eks näiteks minu näitel, et mis hetkel ma saan aru, et ma olen nüüd tark. See annab võimaluse kas sul siis taganeda sellest, et ma nüüd sain targaks, et mul rohkem pole vaja õppida. Või hoopiski on see liiga üldine, et sa ei saa täpselt aru, mida sa siis täpsemalt tegema pead. Et mida ma pean tegema, et saada targaks. Et kuna ta on nii üldine, siis seda on väga raske kuidagi läheneda sellele. Ja sellepärast, mis on siis specific või spetsiifilisus see, miks peaks üks eesmärk olema spetsiifiline. Ja kui võtta selle tarka näide ja minu näited, siis kui ma läheksin sellega spetsiifilisemaks, siis ma ütleksingi, et ma tahaksin saada targemaks eesti keeles. Ehk siis mina põhikooli eas oleksin öelnud, et ma tahan saada targemaks eesti keeles. Eks ma juba sammu võrra läksin konkreetsemaks ja see aitab mul fokusseerida, et okei, kui ma tahaks saada lihtsalt targaks, siis ma võtaksin kõik oma ained põhikooli ained ette, mida oli väga palju, siis ega see ei oleks väga efektiivne. Aga nüüd, kui ma ütlen, ma tahan saada targaks eesti keeles, siis see juba näitab midagi, et ma saan fokusseerida oma ressursse ühele ainele või teemale. Ehk siis spetsiifilisus on esimene punkt. Ja nüüd pärast igat punkti, mis ma selgitan ära või tähte, siis sa võidki võtta oma selle valdkonna ja mõelda siis läbi, et kuidas see võiks olla spetsiifiline. Et näiteks, kui sa tahad saada sportlikuks, mõtle välja, mismoodi võiks see spetsiifilisem olla. Või ma tahaksin olla parem sõber, et kuidas see võiks olla spetsiifilisem. Proovi, kui sa vajad, pane jälle video pausile, iga hetk võid seda teha, et rohkem siis analüüsida ja konkreetsemaks saada kirja. Mida rohkem sa võtad aega selle jaoks, seda parem see on tegelikult. Nii, aga minnes siis edasi tähtede juures, S meil on võetud, ehk siis järgmine täht on M. Ja M tähendab siis measurable'i
ehk siis eesti keeles mõõdetavust. Ja see on siis väga oluline punkt tegelikult, et nagu ma eelmise punkti juures juba rääkisin ka, et kuidas saada aru, millal on eesmärk saavutatud. Ja selle jaoks see mõõdetavus annabki seda efekti, et ma oskan öelda, et okei, kui mu algpunkt on 0, kui ma tahan saada 1, siis ma saan aru, et mis hetkel ma olen siis eesmärgi saavutatud, mis hetkel on juhuhetk, et võib tähistada või on hoopiski, et okei, läks miinusesse, mis ma siis tegema pean. Ja võttes minu näite oli see, et ma tahan saada targemaks eesti keeles, siis kuidas teha seda eesmärki mõõdetavaks? Koolisüsteemis on väga lihtne. Ma saan öelda, et ma tahan eesti keeles saada ainult 5. Ehk siis see oligi minu põhikooli mõte, et ma tahangi saada ainult 5 nüüd. Et kuna ma tahtsin kiituskirja saada, siis 5 oligi minu variant. Võib aga juhtuda, et siis valima võib-olla mingid muud madalamad või kõrgemad numbrid. Et selle juurde me kohe jõuame, aga oluline jah, et sa mõtleksid välja, et kuidas sa saad seda asja mõõta oma eesmärki. Ehk siis, kui võtta mingi muu näide, siis ongi, et ma ei tea, mitu korda sa tahad trenni teha, kui sa tahad tervislikum olla, mitu korda nädalas tahad oma sõpradega kokku saada, nendega juttu ajada, kui sa tahad parem sõber olla. Et võid mõelda võimalikult palju viise, et kuidas võiks seda valdkonda siis mõõta. Mis on see mingi aspekt, mille järgi sa saad aru, et nüüd on eesmärk tehtud. Nii, M räägitud, siis on A, ambitious. Ehk siis üks hea eesmärk on tegelikult ka väga ambitsioonikas. Ehk siis hea eesmärk peaks tekitama sul selle tunde, et vägev, kui ma teen selle eesmärgi ära, siis ma tunnen head rahulolu. Ma tunnen, et ma olen midagi saavutanud. See annab mulle sellist häid hormoone. Ehk siis näiteks endorfiine annab see. Ja kuidas siis seda teha, ongi oluline natuke lasta nagu mõttelendu, nagu sellel pildilgi on tehtud, et mõelda, et mida ma tõesti soovin. Et ta peab olema selline, et ta on natukene väljakutsuvam, selline, mis tekitaks sul kihku, et ma tahan sinna jõuda. Ehk siis, kui võtta minu näite puhul, et kuna mul olid endiselt varasemalt eesti keeles olnud hinded umbes 4 kanti, 4-5 vahel, siis tegelikult see ainult 5 on päris ambitsioonikas. Et ta tekitas minus ikkagi sellist, et kui ma saan, ma tunnen, et tõesti väga rahul olema, ma tean, et ma olen palju pingutanud, ma olen tõesti palju saavutanud. Et oluline siin on küsida, et kas see tekitab minus elevust, kas eesmärk tekitab elevust. Et näiteks mõne puhul ma tahan 1 korra nädalas, ma ei tea, tund aega sporti teha, võib tekitada elevust, et ma nüüd teen ja ma nüüd võtan selle asja käsile. Mõne jaoks on see aga väga lihtne eesmärk, mõne jaoks peab olema see palju kõrgem. Et ma ei teagi, ma teen iga päev, teen vähemalt 30 minutit sporti, et see on hoopis midagi ambitsioonikamat. Et mõtle midagi, mis paneks sinu silmad särama. Aga kui sa selle ambitsioonikuse oled ära mõelnud, siis sellest järgmine punkt on vastupidine natukene, on R ehk realistic, eesti keeles realistic. Ehk siis peab mõtlema ka, et mis oleks realistlik sul teha, sest vahepeal eksitakse selle osas, et tehaksegi üks suur grandioosne eesmärk, mis tekitab küll seda wow-efekti, aga samal ajal, kui sa ei usu iseendasse, et sa suudad seda teha ja sa ei näe seda, et seda reaalselt teeksid selle ära, siis ju miskit ei toimi. Ehk siis on väga raske ennast tegutsema panna millegini, kus sa ei näe, et see välja tuleks. Ja sellepärast ongi oluline keskenduda sellele, et see eesmärk, mis sa sead ja mis sa tahad saavutada, oleks realistlik. Ehk minu näitel, kuna minu hinded varasemalt olid 4-5 vahel, siis tegelikult saada eesti keeles ainult 5 oli üpriski realistlik. Et võib ka muidugi pigem ma täiendaksin seda niimoodi, et ma tahan saada 5 või ja siis 1 poolaasta jooksul või 1 trimestri jooksul tähendab, võin ka saada 1 4 näiteks. Et see annab mulle seda, et tegelikult on realistlik, et üleüldiselt ma saan küll 5, aga arvatavasti mul võib ikka mingi väike apsakas juhtuda kuskil, mis tähendab, et ma võin 4 ka saada.
et oluline on teha seda küll väljakutsuvust, nagu ma mainisin eelmise slaidi juures, aga samal ajal jätta seda, et ma saan hakkama sellega, et see uskumus oleks seal olemas. Ja viimane punkt, tõhtäht tähendab siis time bound ehk siis ajaliselt määratletud eesti keeles. Ja siin on hea näide see, et kui ma ütlen, et ma tahan tõesti eesti keeles 5 saada ja võin 1 4 saada, et siis ma võin seda justkui pikendada, et okei, põhikoos ei tulnud välja, aga vahet pole, las ma teen selles gümnaasiumis ära. Et see pole just kõige mõistlikum variant, sellepärast, et siis ongi see prokrastineerimine on hästi tihe juhtum, mis võib minna edasi. Ehk prokrastineerimine tähendab seda, et sa lükkad asju edasi nii kaua, kuni tuleb tähtaeg. Kui sul tähtaega üldse ei olegi, siis on väga keeruline üldse eesmärki saavutada. Et näiteks, mis minu puhul siis käitiski, oli see, et ma tahan järgmise siis poolaasta jooksul või selle trimestri jooksul saada siis ainult 5 või 1 korra 4 saada. Et ta oligi väga konkreetne, see ajaline määratletus aitas ka kaasa, et see on ka üks hea viis. Tegelikult minu eesmärgi puhul, mis ma võin veel täiendavalt öelda, edasiarendus oleks siis see tegelikult, et ma loen vähemalt näiteks või ma teen vähemalt 3 töövihikut läbi, et eesti keele töövihikut läbi järgmise trimestri jooksul. Et see eesmärk on isegi natukene parem selles mõttes, et ta keskendub sellele, mis on minu kontrolli all. Et hinne ise justkui ei ole minu kontrolli all, samal ajal see pingutus, mis ma teen, on minu kontrolli all. Ehk siis mida rohkem sa saad enda kontrollitavaid tegevusi eesmärkistada, seda parem. Aga see on siis tõesti juba need, kes juba on rohkem eesmärki saanud, see on justkui advanced level. Ehk siis, kui sa esimest korda Smart eesmärgist kuuled, siis lihtsalt tee üks eesmärk läbi ja vaata, kuidas see tööriist üldse sinu jaoks nagu toimib. Et ja nüüd ongi siis tegelikult sinu aeg võtta ja mõelda siis läbi need punktid ja mõelda läbi iga siis selle punkti juures, et kuidas see sinu eesmärk vastab. Ja ideaalis tegelikult sa jõuad 1 lauseni, nagu mina seda enne oma näite puhul ütlesin, ja saad selle ühe lausega väga selgelt öelda, mis su eesmärk on, versus see, et see oleks hästi pikk ja lohisev. Et eesmärkide puhul on ka oluline, et ta oleks võimalikult hästi meeldejääv, sest see soodustab ka seda, et sa tõesti oled pühendunud ja teed viid selle ellu, et ta jääb sulle nagu meelele. Sest kui sulle meelele ei jää, siis see on veidi keeruline, et siis sa pead natuke rohkem vaeva nägema. Aga jah, võtame siis väikse pausi, et siis sa saadki oma eesmärgi kirja panna ja siis me saame juba pärast jätkata.